Manava i niʻa iho i te rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa. 94 tōmā 5 nō Raromataʻi mā, 95.6, 99.5 nō Niʻa Mataʻi mā. Te reo o te tiʻaturiraʻa, tō ʻoe ia hoa i te mau mahana atoʻa. ʻA faʻaroʻo tāmau noa mai. ʻA faʻaroʻo tāmau noa mai. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei haʻamāuruuru faʻahou ai i te Atua, i te Papi Willie, tei mātau maitaʻihia e tātou, nō reira Papi Willie, ʻia ora na faʻahou ā tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. E tae noa atu ia te taeaʻe Fredo, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. E tae noa atu te ʻorometua Steven, tei hoʻi faʻahou mai i rotopū ia tātou i teie nei mahana, nō te mea ʻua moʻe na ia tātou i roto i te pororaʻa i te ʻevaneria i roto i terā e terā tuhaʻa. Nō reira te ʻorometua Steven, māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na. Tae noa atu mau feiā ʻāpī haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito. Nō reira, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻoaʻoa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou te tahi noa parau poto roa nō tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, te vāhi ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia tātou. Haʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa i tā tātou nūmera niuniu, nō te tahi manaʻo, ʻaore rā, nō te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro i te ui mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, niuhia ra i roto i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, e faʻaoti au i tō tātou pure, haere atu ai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, pure anaʻe tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te haʻamāuruuru maitaʻiraʻa ia ʻoe nō teie ia fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻāmui, ʻia tuatāpapa, ʻia hiʻo, ʻia tauaparau, ʻia ʻimi ia ʻoe i roto i tā ʻoe parau mau, e tō mātou Fatu. Nō reira, tē faʻahaʻehaʻa nei mātou ia mātou i mua i tō ʻoe maitaʻi rahi, ʻiteraʻa i te Atua ē, ʻua taʻotiʻahia te ʻite o te taʻata, te māramarama o te taʻata i roto i tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei rā mātou i te Atua, ʻia fāʻi ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia aʻe tō mātou arataʻi, tō mātou ʻorometua, nāna e hōroʻa mai ia mātou i te māramarama maitaʻiraʻa ia i tā ʻoe parau mau, e haʻamoʻa atoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na te parau mau. Nō reira, e te Atua, haʻamaitaʻi taʻa ʻē atoʻa ʻoe i te mau manihini e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, faʻaineine i tō mātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa ia i teie nei parau mora nō roto mai ia ʻoe, e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure, tātarahaparaʻa i tā mātou hara i mua ia ʻoe, i pure atu ai mātou i teie nei mau maitaʻi i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻorometua, e tae noa atu i tō tātou nau taeaʻe e piti, nā mua tātou haere i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, nō te mea, tei roto tātou i te hōʻē tumu parau nehenehe roa, te parau ia te hōʻēraʻa, e te mau ʻatiraʻa i mutu, terā mau ʻatiraʻa i ʻāmahamaha. Terā rā, e rave mai tātou i te tahi review-raʻa i roto i te manaʻo tei paraparauhia tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻOia hoʻi, i niʻa hoʻi i terā tumu parau ē, te mau haʻapāpūraʻa o te hau roa i te maitaʻi, e te taeaʻe Fredo, i roto i te mau manaʻo e arataʻihia mai tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai ia tātou i niʻa hoʻi i terā tumu parau ē, te hōʻēraʻa i roto i te Metia, te hōʻēraʻa i roto i te faʻahauraʻa, te hōʻēraʻa i roto i te ʻohipa, te hōʻēraʻa i roto i te rauraʻa, e te hōʻēraʻa i roto i te mau fā. Nō reira, e hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo nehenehe roa tā te Pīpīria e parau ra, manaʻo i reira tātou e paraparau maitaʻi ē, terā paʻi hōʻēraʻa tātou i roto i te Metia, ʻua riro paʻi te tātauro, e faʻahōʻēraʻa ia tātou i roto i te Atua. E ʻere ānei te reira i te manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te taeaʻe Fredo? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi. Parau mau, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie parau nō tātou i te poʻipoʻi, hau atu ā tā tātou e tuatāpapa ra i te hepetoma maʻiri aʻe nei, nō niʻa hoʻi i te parau te hōʻēraʻa i te mau mea atoʻa e tae noa atu i tā tātou e parau iho nei i te tātauro. ʻO te mea te reira faufaʻa rahi hoʻi nō tātou, tātou atoʻa te mau taʻata Teretitiano i teie nei, teie mahana, tē tiʻaturi nei tātou i te faufaʻa rahi te parau o te tātauro, e nā roto i te parau o te tātauro, i te faʻatupuraʻa a te Atua i te reira rāveʻa, nā roto ia Ietu Metia i te faʻahauraʻa ia tātou e ʻōna. E hau atu e haʻamanaʻo faʻahou mai ra ia tātou i te tuatāpaparaʻa nā tātou i roto i te roaraʻa vaʻu o te hepetoma, i niʻa hoʻi i te reira mau ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra. Nō te mea, ʻia hiʻo nei vau i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, e haʻamanaʻo ra vau i te ʻohipa i tupu hoʻi ra i roto i te anotau o te mau pipi i roto i te taime o rātou i roto i terā 40 mahana e hōroʻahia atu ra 10 mahana i roto i te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō rātou oraraʻa, i te parau au, te parau te uaraʻa mātāmua. Te ua mātāmua e ninihia mai. Penetetote, ia. Te Penetetote. E tē ʻite faʻahou ra tātou i te parau, tē faʻahoʻi faʻahou mai ra te Atua i te parau nō niʻa i te hōʻēraʻa, i roto i terā parau e tō tātou oraraʻa, i roto i terā ua hopeʻa. Niniʻi faʻahouhia mai ai. E tē ʻite ra tātou, e haʻapiʻiraʻa rahi teie parau nō tātou, e te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia tātou, i roto hoʻi i terā manaʻo hōʻē e utua, ʻia ora i roto i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, mai tā te mau pipi i ora mai, i roto i tō rātou oraraʻa. Parau mau, nā mua roa, i roto i te hiʻoraʻa o te mau ʻāpōsetolo, i te parau tā Ietu e parau ra ē, e au te Tamaiti a te taʻata ʻia pohe. I te mea, manaʻo te reira, ʻaita atoʻa e te reira manaʻo i māramarama maitaʻihia e te mau pipi, nā mua atu hou te parau e tae mai i roto i te anotau o te Penetetote. Tē ʻite ra tātou te mau ʻāmaʻamaʻa e tupu ra, ʻo te mea atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro ra e faʻahoʻi faʻahou mai ra ia tātou, e te fā, e te niuraʻa nō tātou, nō reira i niʻa i te pohe o Ietu Metia, e tōna tiʻafaʻahouraʻa, e faufaʻa rahi te reira nō tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. Haʻamanaʻoraʻa i tō tātou vaihoʻeraʻa, mai tei orahia mai e te mau pipi, i muri noa mai i te Penetetote. ʻUa ʻite rā tātou, e te faufaʻa rahi rā nō tātou i roto i teie manaʻo, e manaʻo faufaʻa rahi, nō reira terā parau e ora hoʻi te ʻĒtārētia i teie mahana, e te oraraʻa hoʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai nei ia tātou mā te haʻapae i te mau mea atoʻa, ʻo tā tātou i ʻite, ʻo tā tātou i tuatāpapa mai na, i roto i terā huru ʻāmaʻamaʻaraʻa, e ʻo tē tupu nei i roto hoʻi i te oraraʻa faʻaroʻo. Teie nei rā, nō tātou rā i te poʻipoʻi, tē ʻōmuahia mai ra, i roto hoʻi i terā manaʻo nō tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te faufaʻa rahi nō tātou nō niʻa hoʻi i te parau i tē nā ʻō ra ē, ʻua faufaʻa ē nō tātou, e haʻafaufaʻahia atu e tātou i tō tātou faʻaroʻoraʻa i roto i Ietu Metia, mea nā roto i tōna pohe, e tōna tiʻafaʻahouraʻa. I te mau manaʻo terā, e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. ʻO tō manaʻo e vaiiho ia ʻorometua e tae noa atu i te taeaʻe Viri. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, te reira manaʻo paʻi te ʻorometua Steven. I roto paʻi i te parau nō te tātauro, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i roto i te Ioane, te pene 12, te ʻorometua Steven, mai te peu paʻi e nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava 32, ā. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria iā ʻoutou, rave mai, taiʻo tātou i te ʻīrava i roto i te Ioane, te pene 12, ʻīrava 32, teie Ietu e faʻatiʻa nei i te parau nō tōna oraraʻa hopeʻa o teie nei ao, hou ʻoia, ʻa hoʻi ai i roto i te vāhi moʻa o te tetene, riro mai ai ʻoia ei ārai nō tātou. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu nā mua roa i roto i te ʻīrava 23, te ʻorometua Steven, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, ʻua tae te hora e haʻamaitaʻihia ai te Tamaiti a te taʻata nei. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i te ʻīrava 32, te ʻorometua Steven, tē nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa, ʻia hōpoihia vau i niʻa, e ʻumehia mai au e au i te taʻata atoʻa iāʻu nei. Mea nehenehe teie parau nā tātou, terā paʻi parau, j'aurais été élevé de la terre. I te hea paʻi te mea tō Ietu ʻumeraʻahia i roto i te raʻi, e parau ia tātou i te tātauro. E te parau ra Ioane, e reira atoʻa ʻōna e huti mai ai te taʻata iāna ra. E terā ia tā tātou e parau ra te taeaʻe Fredo ē, ʻua riro te tātauro e faʻahoʻiraʻa te taʻata atoʻa, tō teie nei ao atoʻa, te nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, e maoti i te tātauro, te ʻorometua Steven. E, ʻoia, parau mātāmua, ʻia ora na tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e, ʻia ora na tātou fārerei ra, ʻorometua, nā reira atoʻa, taeaʻe Fredo, Papi Willie. E, ʻoia, parau nehenehe roa teie nō te tātauro, parau mau roa, ʻorometua, mai tā ʻoe i rēni mai ra, i roto i terā ʻīrava 32, e, e reo teie nō Ietu, parau mau roa terā. ʻIa hiʻo paʻi tātou teie nei tūtia paʻi tā te Metia e fāriʻi mai nō tātou te taʻata hara. E ʻua rave maitaʻi Ietu, mai tā te Metua i hinaʻaro, e? Mai tā te Metua i faʻaʻua iāna e nā reira tāua, e ʻua nā reira hoʻi te Metia, e tae roa atu te hopeʻaraʻa, i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara, ʻo tei tātarahapa, faʻaʻī i te hara, e matara ʻē i tā tātou hara. Nā roto i teie nei ʻohipa rahi tā Ietu Metia i rave i niʻa i te tātauro, nō tātou feiā hara i haere mai Ietu i pohe nō tō te ao. E faʻaʻite ra paʻi ia tātou te hinaʻaro rahi o te Atua, ʻeiaha e hōʻē o tātou ʻia moʻe, ʻaore rā ʻia pohe, ʻia ora rā tātou i te faʻaroʻo, e ʻia fānaʻo tātou i terā ora ʻo tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra tātou te ora mure ʻore. Terā te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻorometua, nō roto paʻi i te parau nō te tātauro ʻo tā tātou e tuatāpapa nei, nā roto i teie nei taime, e? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, teie nei Papi Willie, hōʻē o te mau ʻīrava faʻahororaʻa nō teie nei manaʻo tā tātou e parau ra, tei roto ia te Ioane i te pene 11, ʻīrava 52, tē nā ʻō ē, tē taiʻo ra vau nō tātou, e ʻere rā i tō te reira fenua anaʻe ra, ʻia haʻaputuputuhia ʻoia i vetahi hōʻē i te tamariʻi a te Atua, e purara ʻē ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tāpeʻa mai vau terā manaʻo ē, hōʻē pupu tamariʻi a te Atua. E ʻere e piti, hōʻē noa rā, Papi Willie. ʻOia, māuruuru maitaʻi tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E mai te mea ē tē parau ra tātou i te parau nō te tātauro i te poʻipoʻi, e hou paʻi tātou e hoʻi mai ai, nei hoʻi teie manaʻo i roto i te Ioane i te pene 11, te ʻīrava 52. Hinaʻaro roa vau e tāmata i te tātara i teie parau e tātauro i roto i tōna tiʻaraʻa mau. I roto i te parau nō te tātauro, e hiʻo mai tātou e piti tuhaʻa rāʻau e vai ra i ʻō nei. Tē vai ra te tuhaʻa rāʻau e mai te tahi hiti haere roa i te tahi hiti. E parauhia paʻi te reira i roto i te reo farāni e zone horizontale. E tē vai ra hōʻē tuhaʻa nā niʻa mai haere i raro, te verticale ia. E aha te auraʻa? I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa nō teie tuhaʻa tā tātou i haere mai, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te parau nō te ʻamahamaha. ʻAore rā te parau nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te tahi mau mea. E mai te peu ē, ʻaita tātou e niuhia i niʻa iho i teie hōhoʻa o te tātauro, mai te peu ē e parau noa tātou mai tā te tahi pae e parau ra en une pièce, e teie e tano faʻahou. Nō te mea, i roto i terā rāʻau tārava nā te tahi pae e haere atu i te tahi pae, ʻo tātou ia e tō tātou mau taʻata tupu. ʻIa hiʻo rā tātou mai niʻa i terā tārava nā niʻa haere i raro, te Atua ia e tātou. Teie nei, tātou e tātou, tō tātou mau taʻata tupu, e muri iho, te Atua e tātou. Alors, ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo tā Ioane faʻahiti ra, i roto i te pene 11, e te ʻīrava e 52, e taiʻo mai tātou i te reira parau. Nā ʻō ra teie manaʻo i ʻō nei ē, e ʻere rā i tō te reira fenua anaʻe ra, ʻia haʻaputuputu rā ʻoia ia vetahi hōʻē i tāna tamariʻi i te Atua i purara ʻē ra. I roto i teie manaʻo nei, mai te mea ra ʻia hiʻo anaʻe vau terā, i roto i tāʻu hiʻoraʻa ʻere. E ʻere paʻi te poheraʻa o Ietu nō te hōʻē noa nūnaʻa, ʻaore rā nō te hōʻē noa fenua. ʻUa pohe ʻo Ietu i raro aʻe i te arataʻiraʻa ʻino a te mau taʻata, nō reira mai ʻōna te pūraʻa mai. Te ʻohipa rā tāna i rave, e ʻere ia ʻōna te poheraʻa nō te reira noa fenua. ʻUa pohe rā ʻōna nō te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻapo mai terā pohe tōna, e riro atu ai rātou ei hōʻē i mua i te aro o te Atua. Tō te Atua hinaʻaro, maoti rā, e faʻaora i te taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha paʻi e faʻaora noa i te nūnaʻa ʻĀti Iuta e te ʻĀti Hūrai. ʻUa ʻite tātou i te reira manaʻo. I roto rā i te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia māramarama tātou, e ʻia peʻe tātou i te reira faʻanahoraʻa, maoti rā ʻo te Atua ia te tumu tātou i peʻe atu ai. E mai te peu ē te tumu o te Atua te tumu i peʻe atu ai tātou i reira, nā hea paʻi ia tātou e faʻaea noa tātou i rāpae au, ʻaore rā e haere atoʻa tātou i roto i te reira vairaʻa, mai tā Ioane faʻahiti ra i roto i tōna manaʻo. Māuruuru maitaʻi, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā manaʻo, Papi Willie, tā ʻoe i tātara ra, te ʻorometua Steven, ʻīrava 52, teie paʻi parau te mau tamariʻi i purara. E hoʻi nei tātou i roto i te ʻāʻamu, e parau paʻi tātou i terā tau e te tau o te diaspora. E aha te ʻohipa o tei tupu, ʻua purara te mau tamariʻi a te Atua, nō te hāmani ʻino o tei tupu i roto i terā tau. E teie mahana, e ʻere noa nō te ʻĀti Iuta i terā parau, nō tātou atoʻa rā, te mau tamariʻi pae vārua, ʻĪteraʻera pae vārua, te ʻorometua Steven, ʻo tei fāriʻi ia Ietu, ʻua riro atoʻa tātou e mau tamariʻi nā te Atua, ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai ai Ietu, e fāpā atoʻa tātou i roto i te hoʻiraʻa mai, e te reira te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, te ʻohipa ia tā te tātauro i rave, e ʻaita atu ra e Hereni, ʻaita atu ra ʻāti Iuta, e mau tamariʻi anaʻe rā tātou nā te Atua, te ʻorometua Steven, mea nehenehe te mau parau tā tātou. ʻOia, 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 ʻorometua. Tē tūpati ʻati mai terā te mau manaʻo, e niʻa hoʻi tā tātou ʻīrava, e hiʻo tātou ra, e ʻohipa teie nā roto paʻi i te maitaʻi o te Atua. E nō te mea terā hoʻi te hinaʻaro o te Atua, ʻia tāhōʻēhia tōna pupu taʻata. E ʻaruʻe tātou e faʻahiahia atoʻa i te parau nō te tāhōʻēraʻa, tāhōʻē paʻi nāhea, e tāhōʻē paʻi i hea. E riro te parau a te Atua e faufaʻahia ai, nō te mea mea rahi te parau nō te tāhōʻēraʻa i teie mahana, ʻua ʻatutu te reira parau, e ʻua ʻite tātou e aha te auraʻa. E te hinaʻaro o te Atua, ʻia tāhōʻē hoʻi te taʻata i roto i tāna parau, e i niʻa iho i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻeiaha rā i niʻa tā te taʻata faʻanahoraʻa. Tā tātou ia e ʻite atoʻa mai ʻaruʻe, ʻorometua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, manaʻo nei vau e haere tātou nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e taiʻo mai tātou i roto i te Roma i te pene 5. Roma i te pene 5, tā tātou ia ʻīrava mātāmua nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma. E Roma i te pene 5, ʻīrava 10, 10, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Roma i te pene 5, ʻīrava 10, i faʻaʻitehia hoʻi tātou i te Atua i tō tātou vai ʻenemiraʻa i te pohe o tāna Tamaiti. E rahi atu ā i tō rātou ora, i te faʻaʻiteraʻa nei i tōna ra oraraʻa. Nō reira te taeaʻe Alfredo, mea nehenehe teie parau tā tātou i teie poʻipoʻi, mea nehenehe te parau a te Atua, mea nāfea paʻi te Atua e te faʻahauraʻa ia tātou i roto iāna, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te parau nō te faʻahauraʻa. Faʻahauraʻa tā te Atua e faʻatupu i roto iāna e ʻo tātou te taʻata ra. Mea nā roto hoʻi i te parau o te pohe o Ietu Metia. Nō te mea nā roto i tōna pohe, i faʻatupuhia i terā faʻahauraʻa tātou iho e tōna Metua. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi, teie parau nō tātou. E nā roto i te hoa i te pohe o Ietu Metia, e tē ʻite ra tātou, ʻeiaha noa niʻa noa i te parau nō te pohe, e hau atu ā, ʻua hau atu ā te maitaʻi, mea nā roto i tōna tiʻafaʻahouraʻa. E tē ʻite ra tātou pāpū, pāpū maitaʻi te reira parau nō tātou i teie poʻipoʻi, e mea nā roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻia hiʻo mai ra tātou, e ʻere noa paʻi, e ravaʻi roa te reira parau te faʻahauraʻa nō tātou e te Atua ʻua tiʻaraʻa atu ai. ʻIa vai noa ra tātou te auraʻa, ʻia ora tātou i roto i te reira tāmauraʻa, i roto i te reira faʻahauraʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia ʻenemi atu iāna. Nō te mea, i haʻamanaʻo, nō te mea ʻua pohe ʻo Ietu nō tātou, ʻeiaha tātou e faʻatupu i te haʻapeʻapeʻaraʻa faʻahou i te Atua, ʻia tāmau noa ra tātou i roto i terā faʻahauraʻa tā tātou, tā Ietu i faʻatupu, i roto ia tātou e tōna Metua. E māuruuru maitaʻi te taeaʻe Alfredo, tē vai ra terā taʻo parau tā ʻoe i faʻahiti, ʻia au hoʻi tā tātou ʻīrava, tāʻu e hinaʻaro ra e hoʻi i niʻa iā ʻoe te ʻorometua Steven, i terā paʻi parau tō tātou vai ʻenemiraʻa. I te hea paʻi tātou i te riroraʻa mai, te hea paʻi taime tātou i te riroraʻa mai e ʻenemi nō te Atua, te ʻorometua Steven? I roto paʻi i te manaʻo o terā ʻīrava 10, i tā taime tātou e vai ʻenemiraʻa, nehenehe tātou te parau ē, te taime paʻi tātou e ora ra paʻi terā oraraʻa taʻata tahito ānei. ʻAita paʻi tātou i orahia i niʻa paʻi i te manaʻo o te Atua, i niʻa te arataʻiraʻa a te Atua. E parau mau roa, nā reira pauroa tātou i te haereraʻa mai. Haereraʻa mai ra te ʻevaneria, ʻaita, e riro tō tātou māramaramaraʻa ē, teie mea, teie mau te mea maitaʻi, e au nō tātou te taʻata, nō te tauturu ia tātou, ʻia haere tātou i te Atua ra, e ʻia fātata atu tātou i pīhaʻi i teie Atua maitaʻi rahi roa. Terā te tahi. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, e parau mau hoʻi, ʻia ʻore tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua i roto, e riro tātou e mau ʻenemi. Terā rā, te aroha o te Atua, tē vai noa ra te aroha nō tātou, noa atu ʻaita tātou e fāriʻi i te Atua, ʻua aroha noa mai hoʻi te Atua ia tātou. E ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua, e riro ia tātou e mau tamariʻi tāvai, mai tā tātou i paraparau na i te mau taime i maʻiri aʻenei, i roto i te aroha o te Atua, nō reira Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō tā tātou ʻīrava tāmau i teie poʻipoʻi? Te tahi paʻi mea tāʻu e hinaʻaro e ʻapo mai te tahi tuhaʻa nō roto mai i te manaʻo o tō tātou ʻorometua. Terā paʻi parau e faʻahiti ra e tō tātou vai ʻenemiraʻa i pohe mai ai te Tamaiti a te Atua nō tātou. Te auraʻa, noa atu paʻi e tei ʻō mai tātou, ʻaita tātou i faʻaʻāpīhia i roto i te Metia ra ia Ietu, nō tō tātou taʻa ʻore, nō tō tātou ʻite ʻore. I te reira taime, ʻua vai mai te aroha o te Atua i niʻa iho ia tātou, i tō tātou vai ʻenemiraʻa ra. Terā vai ʻenemi ra, tō tātou ïa ʻoreraʻa e tāuʻa i te Atua. Tō tātou ïa ʻoreraʻa e tāuʻa i te hinaʻaro o te Atua. I roto rā i te reira tāuʻa ʻoreraʻa tō tātou i te Atua, i here mai ai te Atua ia tātou. I vai mai ai te Atua ia tātou, nā roto i te pohe o tāna tamaiti. E nā roto i te pohe o tāna tamaiti, i rahi atu ā tō tātou ora, ʻia faʻaʻite tātou i te parau nō tōna oraraʻa. Tātou i teie mahana, ʻua tītauhia tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō vai? Te parau nō Ietu. Nō te mea, e aha tātou, e aha paʻi te Pīpīria, ʻaore rā, e aha paʻi te Atua i tītau mai ai tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō Ietu, nō te mea, ʻo te reira te ora. E ora te reira nō te taʻata tātaʻitahi ʻia faʻaʻite i te parau nō Ietu, e tē nā ʻō ra paʻi te tahi tātararaʻa tā tātou ē, ʻeiaha paʻi te, ʻeiaha te ʻĒtārētia ʻia vai noa i niʻa iho i tāna parau. ʻIa ora rā te ʻĒtārētia i roto i tāna parau. ʻEiaha paʻi ïa, mai te peu ē tē ora nei tātou i roto i te ʻĒtārētia hopeʻa a te Atua i teie mahana. ʻEiaha paʻi ïa tātou ʻia ora noa i niʻa i te tiʻaturiraʻa i te parau. Faʻahaere noa rā i te parau, ʻia te oraraʻa rā i roto i te parau, teie paʻi ïa manaʻo tā te tātararaʻa e hinaʻaro ra i te haʻapāpū mai tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā manaʻo tō ʻorometua Steven tā ʻoe i arataʻi mai, e parau mau roa hoʻi i tō tātou fāraʻa mai i roto i teie nei ao, e mau feiā hara tātou. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaore roa e taʻata e parautiʻa, parautiʻa hōʻē iti noa aʻe. ʻAita e taʻata parautiʻa aʻe i roto i teie ao. Fānauraʻahia mai tātou e mau feiā hara. E te parau ra ʻo Pauro i roto noa hoʻi i teie pene 20, pene 3, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra ē, ʻua rave hoʻi i te hara, ʻua rave, ʻua ʻere, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua rave pāʻatoʻa i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. Nō reira, i te reira taime, tō ʻorometua Steven, te taime ʻa topa mai ai te hara i roto i teie nei ao, mau feiā hara anaʻe tātou. ʻAita e taʻata parautiʻa. Nā hea rā tātou i te haʻaparautiʻahia, maoti te tātauro, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tā tātou e hiʻo atu ra ʻia paraparau ra ʻia rau, e faufaʻa rahi te parau nō te tātauro, nō te mea ʻia hiʻo tātou ia Pauro, i roto hoʻi paʻi i tāna mau pāpaʻiraʻa, pinepine hoʻi ʻōna i te faʻahiti i te parau nō te tātauro, ʻua riro te parau nō te tātauro, ʻo te tahi mea faufaʻa rahi nōna, nō te mea, i roto i te tātauro ʻoia i faʻaorahia ai. E nā roto i te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻua riro te reira e niu nōna i roto i tōna faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i te parau o te tātauro, e hau atu ā i roto i te ʻohipa nō tātou i teie poʻipoʻi, e mea nā roto i te pohe o Ietu Metia i faʻatupuhia ai terā peʻapeʻa i roto ia tātou te taʻata hara, e tōna metua. Nō te mea, ʻua here te metua i te taʻata hara, ʻeiaha rā i niʻa i te hara, i orahia e te taʻata. E nō te mea, e te hinaʻaro ra o te Atua, ʻia vai ā te reira ʻati faʻahauraʻa nōna. E te taʻata hara, mea nā roto rā i tāna tamaiti. Teie nei te ʻorometua Steven, tē haere roa i roto i te ʻīrava tā tātou, i tō tātou vai ʻenemi ra, i pohe ai tāna tamaiti nō tō teie nei ao. Mea nei tē ʻite ra tātou i niʻa i te aroha o te Atua, te ʻorometua Steven. E riro paʻi tātou i niʻa iho paʻi i terā paʻi nātura tō te Atua. E aroha hoʻi te Atua. Mai te peu ʻaita te Atua e aroha, e ui paʻi tātou ē, tei hea te Atua parau mau teie mahana. Mai te peu ʻaita e aroha, e parau mau roa mai roto, auaʻe terā aroha tō te Atua, nehenehe tātou e fānaʻo i te ora. Ani ʻaita terā aroha, e hara paʻi tātou hia, e ʻimi tātou ia vai, e tauturu ia mai ia tātou, ʻia matara tātou, mai roto mai te tītīraʻa o te hara. Nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie te ʻūpeʻa o te hara, ʻia mau anaʻe te hōʻē taʻata roto, mea ʻohipa rahi roa i haere mai i rāpae. Maoti, i reira te tātauro e faufaʻahia ai i roto i te oraraʻa o te taʻata faʻaroʻo. ʻIa faʻaroʻo, e ʻia tiʻaturi i te faufaʻaraʻa ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, e ao ia tō te reira taʻata. E ao paʻi ia. Parau mau, ʻua rave te Atua tāna tuhaʻa, teie nei rā ʻorometua, e tuhaʻa atoʻa tā tātou, tā tātou paʻi te taʻata, tuhaʻa atoʻa tā tātou. E ʻere paʻi mea pata noa mai terā, e ʻua oti te mau mea atoʻa. ʻIa māramarama anaʻe rā tātou i terā paʻi aroha tō te Atua, e reira tātou i te māuruuru, māuruuru paʻi nō teie nei tātauro, ʻo tā te Atua e faʻanaho mai, nō tātou hoʻi rā te feiā hara. Nō reira, parau ʻoaʻoa roa, te parau nō te tātauro, nō te feiā o te tiʻaturi, ā? Māuruuru maitaʻi Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? Nō reira paʻi ia te tahi pae o tātou i teie mahana. I parau ai ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture, mea faufaʻa ia te parau nō te here e te aroha. Nō te mea, haʻamauhia te niuraʻa o te taʻata māʻohi i teie mahana, i niʻa iho i teie nā taʻo e piti, ʻoia hoʻi te here e te aroha. Te auraʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture. ʻA tae hoʻi ē. I roto i teie parau nō te here e te aroha, tē vai ra te parau nō te ture a te Atua i roto. E rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa, mai te peu ē, e parau tātou i te parau nō te here. Here tātou ia vai? Here tātou i te Atua, nā mua roa. I roto i terā hereraʻa tō tātou i te Atua nā mua roa, e maha tuhaʻa e vai ra i roto. Te tuhaʻa mātāmua, ʻeiaha tō ʻoe e atua ʻē atu iāʻu nei. Te piti o te parau ē, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai. Te toru, ʻeiaha ʻoe e faʻariro i te iʻoa o te Atua e iʻoa māmā noa. E te maha, haʻapaʻo maitaʻi, e haʻapaʻo i te mahana tāpati, ʻere? E terā, te hereraʻa ia i terā te Atua, e rave, ʻia here ʻoe i te Atua, ʻeiaha ia ʻoe e faʻariro i teie mau mea e mea faufaʻa rahi aʻe i roto i tō ʻoe oraraʻa. E te toeʻa ra, ʻo te aroharaʻa ia i tō tātou taʻata tupu, ʻia aroha ʻoe i tō tātou taʻata tupu, nā mua roa i te aroharaʻa i tō ʻoe metua, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare, ʻeiaha ʻoe e nounou. Te reira, nō tō tātou ia mau taʻata tupu, ʻia ʻāmuihia teie parau nō te hereraʻa i te Atua, e te aroharaʻa i tō tātou taʻata tupu, nā ture e piti teie, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe teie nā ture e piti ʻia aʻahia i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, te riroraʻa tātou i mau taʻata teretetiano i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te faufaʻaraʻa nō tā tātou ʻīrava tāmau i teie poʻipoʻi, e tē ʻite ra tātou ē, tō te Atua faʻaʻite faʻahauraʻa ia i tōna aroha ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo faʻahauraʻa i terā aroha nō tātou, nō te mea te taeaʻe Fredo, tē faʻahope nei tātou i terā ʻīrava tā tātou, ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra paʻi, e reira tātou e riro mai ē, e reira tātou e faʻahauhia i roto i te Atua. Tōna auraʻa i taʻa ʻē nā tātou, nā vai i faʻataʻa ʻē ia tātou, nā te hara ia. Teie nei tē vai ra terā ārea rōpū te Atua e te taʻata. Mea nāfea rā te Atua i te patu faʻahauraʻa i terā ārea, ʻua hāmani roa te Atua i teie tātauro. ʻOia hoʻi ʻua riro te tātauro ei ʻēʻa turu, ʻia nehenehe te taʻata e hoʻi faʻahou mai i te Atua. E ʻere nā te taʻata i hāmani i te tātauro. Nā te Atua rā i hāmani taua tātauro ra, ʻo Ietu, i parau ai Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra, nā roto tātou i teie nei ʻēʻa turu o te tātauro i te haere i te Atua ra. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, e hinaʻaro rahi hia hoʻi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, i roto hoʻi i teie manaʻo, nō niʻa i te tupu maitaʻiraʻa paʻi i roto i te aroha o te Atua, e nā roto atoʻa i te faʻaroʻo, e faufaʻa rahi te reira nō tātou, nō te mea, e tō tātou te reira hinaʻaro i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia hinaʻaro tātou, ʻia tupu tātou i roto hoʻi i te Metia, nō te mea ʻo ʻoia tō tātou arataʻi. E nā roto hoʻi i te parau o te tātauro i te faʻatupuraʻa i te reira maitaʻi nō tātou, e te tāmauraʻa tātou i roto i te oraraʻa ʻatiraʻa i roto i te Atua, e mea nā roto i taua tātauro nei, e te hiʻoraʻa te reira nō tātou, nō te mea e te tātauro te reira e arataʻi ia tātou i ʻō mai i te parau nō te ora mure. E mea nāhea, te aroha o te Atua ia tātou, e tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi nō tātou i roto i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. E maoti, te reira faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. I te tumu Ietu i pohe, i te parau faʻaʻite ra Papi Wiri ʻāraʻo, e parau nō te ture. Nō te mea, nō te aha Ietu i haere mai e pohe i roto i te ao, nō te ture i ʻōfatihia. Te tumu Ietu i haere mai ē, e nā roto i te reira ʻōfatiraʻa i te reira ture i ravehia, haere mai ʻo Ietu, faʻatupu faʻahou Ietu i te reira ʻatiraʻa a te Atua, o te taʻata, i te Atua, nā roto i teie faʻanahoraʻa o te parau, ʻia hoʻi faʻahou te taʻata i te auraroraʻa i te Atua. E te rāveʻa paʻi te reira, nā te Atua e hōroʻa mai, maori rā, faufaʻa rahi maori rā tāna tamaiti. E tē hoʻi mai ra vau i roto i tā ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa, te taeaʻe Fredo, i te hōhoʻa o te tātauro, Papi Wiri, ʻo tā ʻoe i tātara mai ia tātou, terā ia rāʻau, mai roto mai tō tātou ao haere atu i roto i te raʻi, e terā ia rāʻau tarava noa ra, nā te tahi poro, e tae te tahi poro. Tōna auraʻa, tō ʻorometua Steven, teie nei, tā te hara e faʻatupu, ʻua tupu, ʻua ʻite-atoʻa-hia te au ʻore i roto i te taʻata. Tā tātou atoʻa ia tuatāpaparaʻa i teie mahana, terā paʻi ʻāmaharaʻa i roto i te taʻata. Tā te hara e faʻatupu, e tā ʻoe Papi Wiri, tā teie tātauro e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻua faʻatītīʻaifaro atoʻa te Atua i terā ʻatiraʻa tātou te tahi e te tahi. E te reira te mea e au ia tātou i māramarama, e tā tātou ʻāʻamu i teie poʻipoʻi, e nehenehe tātou e māramarama ai, eʻita tātou e nehenehe e parau ē here tātou i te Atua, eʻita tātou e here i tō tātou taʻata tupu. Tē parau ra ʻo Ioane, mau feiā haʻavare tātou. Teie nei here anaʻe tātou i te Atua, e au atoʻa terā here, nō te mea ʻua fāriʻi tātou iā Ietu te tumu o te ora, i roto i tō tātou oraraʻa, pārahihia tātou i te Vārua Maitaʻi, e faʻatupu atoʻa ia tātou i terā here i roto i te tahi e te tahi, e tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, te ʻorometua Steven, i roto i te ʻOhipa i te pene 15, e ʻua ʻite tātou i ʻō nei teie puta ʻOhipa i te pene 15, teie te tōmite mātāmua ʻo tei ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, ā? ʻOia hoʻi te tumu parau i tuatāpapahia i roto i terā tōmite, te parau o te peritomeraʻa, te parau ra ʻo Petero ē, e te tahi mau bibi ē, e au ia peritomehia, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, te parau ra ʻo Pauro ē, ʻaita roa atu, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, e ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa i muri mai, maoti i te mana o te Vārua Maitaʻi. E te pae hopeʻa o teie ʻāʻamu, te ʻorometua Steven, tē parauhia ra paʻi te parau nō Pauro e ʻo Paranapa. ʻUa tupu paʻi te tahi fifi i roto ia rāua, nō te mea hoʻi ē, tē vai ra ʻo Mareto, e tē vai ra ʻo Ioane. Tē parau ra ʻo Pauro ia Paranapa ē, ei, ʻeiaha e ravehia ia Mareto, nō te mea ʻua haere mai hoʻi nā muri ia tāua, ʻite ra atu i te fifi, ʻua horo, ʻua nira te moa, e tē taʻa ra ia tātou, e teie ia tā Pauro e hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, e Paranapa, ʻeiaha roa atu, e ʻaita rā ʻo Paranapa i turu i terā manaʻo, tē taʻa ra ia tātou i terā fifi, e au ia tātou ʻia tuatāpapa, mea nāfea rā rāua i te faʻatītīʻaifaroraʻa i te fifi, te ʻorometua Steven. Tē faʻatiʻa ra hoʻi te mea, te mau ʻīrava te reira ʻāʻamu nō Paranapa e ʻo Pauro, nō te mea te hōʻē taime, ʻua fifihia ʻo Paranapa. Hiʻoraʻa mai rā Pauro, terā huru tōna, ʻore roa atu ʻana tae ʻo Pauro. E, haere Mareto, Mareto, ʻo Mareto, nā, e te pae hopeʻa, ia ʻīrava 40, terā ʻOhipa pene 15, ʻua māʻiti mai ra ʻo Pauro ia Tira, rāua paʻi ia tō rāua tere mitionare. E parau mau ra, tā tātou i ʻanaʻanatae, ʻite paʻi tātou, tē vai atoʻa ra hoʻi i roto i te mau ʻāpōsetolo a te Atua, te tahi mau, parau tātou, te tahi mau huru paruparu. Mea hiʻo ra tātou, tei roto hoʻi te tāviniraʻa, i te ʻohipa i te tupuraʻa, e auaʻe ra paʻi tae noa atu hoʻi te mea, ʻia au paʻi te upoʻo parau, terā paʻi nō te faʻahauraʻa, e riro te Atua i te faʻatoro mai tōna rima, nō te aha, nō te faʻatautururaʻa paʻi ia rāua, ʻia nehenehe rāua ʻia hoa faʻahou, ʻia maitaʻi faʻahou, i roto i teie nei tāviniraʻa nei. Nō reira, mea ʻanaʻanatae tātou e māramarama, e huru atoʻa hoʻi, ʻua rau paʻi te huru o te mau tāvini e vai ra i roto i te mau pupu mitionare a Ietu Metia. E hiʻo mai tātou, e tāpaʻo faʻaʻite i te tahi taime, e ʻere atoʻa hoʻi mea ʻōhie roa, te tahi mau taime. E tāmata paʻi tātou ʻia feruri ia Pauro hoʻi terā taime. ʻAita e manaʻo mea ʻōhie, nō te mea, mea faʻauruahia, mea tauturuhia Pauro te Vārua Maitaʻi, teie nei e au atoʻa ʻōna faʻarahi atoʻa te faʻaroʻo mai, i roto iāna, i roto i teie nei tāviniraʻa, e reira nei, nō te ʻevaneria a Ietu Metia. ʻA tīrē paʻi, tā tātou noa paʻi ia ʻore haʻamoʻehia, mea tauturuhia e te ʻohipa a te Atua, e tōna ra Vārua, tā tātou e māuruuru nei, nō te mea, te vāhi ʻore taeʻahia tātou, auaʻe paʻi te vai ra te Vārua o te Atua, e reira nei, nō te haere mai haʻanavaʻiraʻa i tā tātou mau tāviniraʻa. ʻĀmene. Terā ia te tahi manaʻo. Papi Willie, aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i terā fifi e ʻitehia? Ia, ʻoia te manaʻo tā ʻorometua e faʻaʻite ra, maoti te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi i paraparau ia Pauro rāua ʻo Tira, e au paha te tahi faʻaʻāfaro ʻia tupu i roto ia ʻoutou, ʻia haere roa paʻi e tāmata i te ʻimi i te rāveʻa e faʻaʻāfaro teie fifi, ʻeiaha paʻi teie fifi ʻia ʻūʻana roa atu. E tā tātou ia e ʻite ra, i te ʻōna mai tātou i roto i te Torota i te pene 4 i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11. Tē vai tātou i te reira ʻīrava. Torota i te pene 4. ʻĪrava 10 tae atu i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, tē aroha atu nei Aritetareho, i tāpeʻahia iho nei ia māua, māua nei ia ʻoutou, e te tamaiti a te tuahine o Paranapa, e ʻo Mareto, ʻo tei parau atoʻahia atu, ʻo tei poroʻi atoʻahia atu ia ʻoutou na, e tae atu ʻoia i ʻō na ia ʻoutou na, e ʻite maitaʻi mai ai. Te auraʻa, i roto i teie manaʻo nei, e manaʻo teie ʻo tei tae roa i roto i te ʻĒtārētia nō Torota, tē ʻite ra rātou e fifi teie e tupu nei i rotopū ia Pauro e ʻo Mareto. Mareto, tei parau atoʻahia i te taime ʻo Ioane. Teie nei, nā hea paʻi ʻia faʻatītīʻaifaro i te ʻohipa, Tē poroʻi ra ʻo Pauro i ʻō nei, ʻaore rā ʻo Paranapa, i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai paʻi, mai te peu e haere mai rātou i roto i Torota, ʻia ʻāfaʻi atoʻa mai ia Mareto. Teie nei, nāfea e nehenehe ai te hōʻē taʻata ʻia haere i roto i te tere, mai te peu ē, tē vai ra te tahi mau mea manaʻo tei tupu nā mua atu. Terā ia tāʻu e faʻahiti ra, mea maitaʻi te mana o te Vārua Maitaʻi, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi e paraparau i te ʻāʻau, ʻia tāmarū i te mau mea atoʻa, ʻia riro paʻi ia teie mau tiʻa, e mau tiʻa nō te Mesia, nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau o Ietu, i roto pū i te mau taʻata e tiʻa ra i taua mahana. E pāpū maitaʻi, nō reira, Fredo, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te pene 13, nō reira mai terā fifi i te ʻōmuaraʻa, ā? ʻIa hoʻi nei tātou i teie paʻi tāvana o te putapū i roto i te mau faʻaoraraʻa a Pauro, e muri mai ʻua hinaʻarohia ʻo Pauro e taparahi haʻapohe. E tō Ioane, mai tā ʻoe Papi Willie e parau ra ʻo tē parau atoʻahia Mareto, i te reira parau, ʻume atu ra i te horo, ē? ʻUa riʻariʻa paʻi. Terā paʻi parau faʻaruʻe atu ra i tōna hoa nō te ora, ē? Terā te tumu i riri ai ʻo Pauro, i ʻore ʻoia e tiʻaturi faʻahou ai ia Mareto, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e noa atu ā paʻi i roto i te tāviniraʻa i te Mesia, ʻua ʻitehia tō rātou maitaʻi. I roto ia Pauro, Paranapa. E tē vai ra hoʻi terā paruparu taʻata nō te mea taʻata noa rātou mai ia tātou. E tei roto atoʻa hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai ra hoʻi te tahi taime e ʻumeʻume mai te reira. Nō te mea taʻata noa, tē vai faʻahiahia ra nō te mea, ʻua rave faʻahou mai. Muri ia Paranapa paʻi i te tamaiti i roto i te hōʻē taime. E ʻua ʻite ra ʻo Pauro i te faufaʻa rahi i muri iho. I muri iho i te faufaʻa rahi, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi ʻia fāriʻi paʻi i te hape. I ravehia nā mua, e terā faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa. Mai tā te Atua e faʻatupu i te faʻahauraʻa ia tātou, nā roto i tāna tamaiti, parau nō te tātauro, e ʻua rave atoʻa te Vārua Maitaʻi i te reira, faʻahoʻi faʻahou ra ia Pauro e faʻahauraʻa i teie tamaiti. Nō te mea e taʻata noa hoʻi. Teie mahana, e te fifi nei, mea, ʻua ʻite tātou, tei pīhaʻi iho te Vārua Maitaʻi o te Atua i te faʻatītīʻaifaro, faʻahoʻi faʻahou ra mai terā hau i roto i te mau taeaʻe. Teie nei te ʻorometua Steven, e ʻite paʻi te faʻahiti ra hoʻi ʻoe i terā parau, e taiʻo na tātou i te arataʻiraʻa manaʻo tāpiʻiraʻa tāpati, ʻua piʻihia ʻo Pauro ei ʻāpōsetolo ʻo tē parau i te aroha o te Atua. E ʻaita rā ʻōna i faʻatupu i terā aroha i niʻa i tōna taeaʻe, ā? E riri tāna e tāhoʻo teie tāna e parau nei, e ʻia ravehia mai ia Paranapa, tē taʻa ra, tē vai atoʻa ra terā paruparu i roto ia tātou, te ʻorometua Steven, ā? Teie nei, te vāhi faʻahiahia ra, tē vai ra hōʻē taʻata i roto pū, e parau paʻi ē, ʻōna paʻi ē te pièce maîtresse, nāna paʻi i faʻatupu te faʻahau ʻo Paranapa ia. Ā? E tē vai ra terā mau taʻata i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i roto i te tāviniraʻa. Tē vai ra hoʻi te mea ʻetaʻeta, tē vai ra hoʻi te mau taʻata ē, nā rātou e tāmarū i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te ʻorometua Steven. E, māuruuru ʻorometua, i reira paha tātou e haʻapaʻo faʻahou i terā paʻi parau nō te rauraʻa, diversité, ē. E, ʻua ʻāparau atoʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati i terā manaʻo, mea te hōʻē ra, i roto ra te rauraʻa. Terā parau te rauraʻa, mea ʻē tō mea huru, mea ʻē tō mea huru, mea ʻē tō mea faito, mea ʻē tō mea faito. E hiʻo mai tātou, e ʻua faʻanaho atoʻa paha te Atua mai terā. ʻIa nehenehe paʻi te tahi, ʻia aʻo te tahi, ʻia tauturu te tahi, ʻia tāpeʻa mai te mea maitaʻi, ʻia tītiʻa terā, e ʻia nehenehe hoʻi te hōʻē ra, ʻia tupu, nō reira, hōʻē noa ia parau, māuruuru i te Atua, i te Vārua Maitaʻi mai tā Papi Willie parau ra, ʻia arataʻi i terā mau mea atoʻa. Noa atu paʻi mea taʻa ʻē te tahi, te tahi, e, tē fā ra te Vārua Maitaʻi, ʻia pāruruhia terā hōʻē ra. E te reira te mea faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai. Teie nei, e hiʻo nei tātou ia Paranapa, Papi Willie, hōʻē atoʻa teie taʻata e ʻaito te faʻaroʻo, pārahi atoʻahia te Vārua Maitaʻi, e ʻite ra tātou i terā ʻatiraʻa tōna i roto i te Atua, nā roto i te huru o Paranapa, nō te mea ʻaita atoʻa Paranapa i vaiiho ia Pauro i roto i tōna manaʻo, ʻua faʻaoti ʻo Paranapa e rave i teie taureʻareʻa, e tā ʻoe ia te taeaʻe Fredo e faʻahaʻamanaʻo ra, ʻia au tā tātou arataʻiraʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te tāviniraʻa o Mareto e o Paranapa, ʻua ʻitehia te hotu, te maitaʻi, i reira tō Pauro raveraʻa mai ia Mareto, e rave ʻohipa i pīhaʻi iho iāna, ʻua ʻite atoʻa Pauro te maitaʻi e vai ra i roto i te taureʻareʻa ia Mareto, te taeaʻe Fredo, mea Papi Willie. I roto paʻi i te parau nō Mareto, noa atu ā ʻua taʻa ʻē ʻo Mareto ia Pauro Paranapa. Tē ʻite ra rā ʻo Paranapa e ʻo Pauro i te faufaʻa rahi e vai ra i roto i te tino nei ia Mareto. ʻO te mea, i roto i tā tātou ʻīrava, te atura ra hoʻi te ʻīrava, tē haʻapāpū ra paʻi te parau nō te tōroʻa. E au paʻi ia Mareto ʻia hoʻi mai, nō te mea, e faufaʻa rahi tōna i roto i te tōroʻa tāna e amo ra, ā? ʻIa parau na tātou i te parau nō te tōroʻa e amohia ra e Mareto. E haʻapāpūraʻa ia te reira ē, ʻaita ʻo Mareto i ora nō niʻa i tōna oraraʻa, tē ora ra rā ʻōna i niʻa i te tōroʻa, te mea tā te Atua, te mea tā Ietu i paraparau iāna, paraparau i roto i tōna ʻāʻau, e maoti te reira maitaʻi tā Ietu i paraparau i roto i tōna ʻāʻau, i riro ai ʻōna ei ʻauaha paʻi ia i te manaʻo o Mareto i mua i te tahi mau tino mai iā Pauro, ʻo Paranapa e ʻo vai na atu ā. Te poʻipoʻi nei ʻia faʻaruʻe atu i te fare. Tē mātaʻitaʻi roa i te tahi tuhaʻa nō niʻa i te ʻohipa e tupu ra i Farāni i teie mahana. Gilets jaunes. Te gilets jaunes, ā? E ʻere te ʻōpuaraʻa nā te gilets jaunes, ʻia haere vāvāhi te mau fare toa. ʻIa haere tāne nei te auahi i te reira mau mea, e ʻōpuaraʻa taʻa ʻē tā rātou, te aniraʻa ia i te faʻatereraʻa hau o te fenua, ʻia hiʻo mai paʻi ia mātou te feiā riʻiriʻi, ʻia faʻatano paʻi te parau nō te utuʻa. Teie nei, tē parau ra te faʻatere hau mātāmua, ʻia tono mai paʻi hōʻē tiʻa tō ʻoutou, nō te faʻaʻāfaroraʻa i teie fifi. Teie nei, iā Mareto rāua, pā Mareto, ʻo Pauro, ʻo Paranapa, ʻo vai paʻi tē haere e fārerei iā Mareto, nō te ʻāfaʻi mai te fifi e faʻaʻore ra, e faʻaʻore ra, ā? E teie nehenehe e faʻaʻore noa te fifi, mai te peu ē, ʻaita teie nā tino e piti atoʻa i mua, nō te tāmataraʻa i te tahi e oti paha ia, e faʻaʻore paha ia, ā? E teie ia fifi tā tātou i teie nei, i teie mahana, nō roto paʻi ia i te faʻanahoraʻa o teie nei ao. Alors, i roto i te ʻiteraʻa tātou i te mau, te mea maitaʻi aʻe paʻi tā tātou ʻia tāpeʻa mai, nō roto i te tereraʻa maitaʻi o te ʻohipa a te Atua, e au atoʻa ia te tahi faʻatītīʻaifaroraʻa ʻia ravehia, ʻeiaha teie fifi ʻia ʻūʻana roa atu. Tē taʻa ra paʻi ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Alfredo, i roto paʻi i te hiʻoraʻa a te Atua, ʻaita paʻi taʻata ia tātou nei e faufaʻa i mua i te Atua i roto i te tāviniraʻa. Te huru ia o Paranapa, e faʻaʻo, nā ʻō vau ē, te huru terā o te Atua, te huru o Paranapa, ʻua disqualifier-hia paʻi ʻo Mareto nā Pauro, ʻāreʻa rā ʻo Paranapa ʻaita, ʻua rave mai. Hōʻē atoʻa te reira i roto i te parau tā tātou tāviniraʻa. Mea e haʻapiʻiraʻa anaʻe terā nō tātou, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, ʻia rave moʻehia ra e tātou nō te mea, te huru o Pauro, noa atu ā paʻi terā tauiraʻa, e tē vai noa terā ʻāʻau e taʻata riʻi i roto iāna. ʻUa parau anaʻe ʻōna mai terā, e au tō muri mai e faʻaroʻo i tāna parau, mā te hiʻopoʻa ʻore, e teie ʻohipa ʻaita ānei e fifi. I te reira mahana nō te mea, nō tōna ʻiteraʻa i roto mai tā ʻoe parau ra, i roto i te reira mau faʻanahoraʻa nō te mea i roto i te tāviniraʻa, e au i fārereihia i te fifi. Te mea te reira, ʻaita ʻo Mareto i ineine i roto i terā faʻaruʻeraʻa i te fifi. ʻO te mea i au ʻore hia e Pauro tōna hoʻiraʻa. I te reira, nō te mea, e taʻata teie mātau i roto i te ʻohipa, nā mua atu hāmani ʻino, e tōna hinaʻaro, faʻaoti roa ʻoia i teie nei ʻevaneria, noa atu ā te fifi ʻia hōʻē taʻata e ʻoto i muri. Te taeaʻe Alfredo, faʻaarahia mai ra, tē vai ra tā tātou niuniu, fāriʻi tātou. Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻorometua mā. ʻIa ora na, Māmā Germaine. E, ʻia ora na, Pastor Steven, e tae noa atu ia Papa Viri, Fredo, ʻia ora na ʻoutou te mea, e, mea nehenehe te parau nō Pauro rāua, mea ʻo Paranapa. E ʻo Ioane, ʻo vai terā, Ioane Marito. Teie nei. ʻO Pauro rā ʻua haʻavā ʻoia ia Ioane Marito nō te mea ʻua faʻaue ʻoia ia rāua i niʻa iho i te vāhi ʻohiparaʻa ʻevaneria. Nō reira ʻo Pauro e riri ai ia Paranapa, ʻaita ʻoia e hinaʻaro i te taʻata paruparu, terā paʻi ia te manaʻo o Pauro. ʻO Paranapa rā, ʻaita ʻoia e hinaʻaro ʻia paruparu ʻoia te tiʻaraʻa faʻaroʻo o Ioane Marito. Nō te mea rā ʻua ʻite ʻoia i te huru tāvini o Ioane Marito i tōna itoito i roto i tō rātou mau tere nā mua atu. Teie nei rā, e tōna faʻaroʻo, e te parau ra, e tōna faʻaroʻo, e te faʻaʻohiparaʻa nō te mea ia, nō te Mesia ia Ietu. I muri mai tō rātou mau oraraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ʻua faʻaʻāfaro faʻahou ʻo Pauro i teie mau fifi i tupu i muri ia rātou. I te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua tātarahapa ʻo Pauro i nā reira ai ia Ioane Marito. Nō te mea ʻua piʻi faʻahou ʻōna, ʻua parau faʻahou ʻōna ia Ruta, faʻahoʻi faʻahou mai ia Marito i tōna tiʻaraʻa tāvini i te ʻohipa a te Atua. Te ʻohipa e tupu, parau mau, tō tātou huru oraraʻa ʻorometua, e. Tē vai ra hoʻi te tahi mau, he mea nā, he parau, he hapehape hoʻi nō te tahi, nō te tahi, mea ʻia rahi tāpeʻa nō te reira mea e faʻaruʻe roa te ʻĒtārētia. ʻAita. Hape hoʻi tātou te tahi te mea terā rā, tē vai ra hoʻi tātarahapa. ʻOhipa ia tā Pauro e rave i muri mai tōna oraraʻa. E, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, mea ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa tāpati e hiʻoraʻa nō tātou i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Parau mau, mai te peu ia ʻoe ra te faʻaroʻo maitaʻi, nā ʻoe haere paraparau tō taeaʻe, tō tuahine, te ʻohipa ia e tupu teie nei. Tē nā ʻō ra Filemona, ʻīrava 24, 25. E tāʻu mau hoa rave ʻohipa nei, ʻo Mareto e ʻo Aretaretaho, e ʻo Tema, e ʻo Ruta hoʻi. E i tō ʻoutou nā mau vārua te aroha mau o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Terā, nō te pūhaʻuraʻa. Nō te pūhaʻuraʻa ia rātou, i roto i tō rātou oraraʻa i terā tau. I hōhoʻa te parau nō Paranapa, Pauro, e nō Ioane Mareto nō tātou teie mahana. ʻOrometua, māuruuru rā te Fatu, ʻua faʻanaho maitaʻi tō tātou Atua, ia ʻoutou, parau ʻorometua, te haere e poro te ʻevanelia, faʻahou ai te tahi, te tahi, tō te tuhaʻa i tā tātou ʻĒtārētia. Nō reira, māuruuru maitaʻi ʻorometua te fārereiraʻa, e māuruuru maitaʻi te faʻaripoporaʻa mai iā Māmā Germaine. E, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo maitaʻi tō te māmā tō tātou, māuruuru Māmā Germaine. Te tahi atoʻa haʻapiʻiraʻa, te ʻorometua Steven, e ʻia paʻi tātou e terā paʻi mau feiā e paruparu ra i roto i te faʻaroʻo, ʻeiaha paʻi tātou e faʻaruʻe roa ia rātou. Mea roa terā faʻahōhoʻaraʻa tā te māmā ia tātou, ʻua nehenehe ra ʻo Paranapa i te peʻeraʻa iāna, itoito faʻahou mai ʻo Mareto, e ʻere ānei, te ʻorometua Steven? E, terā te hōhoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, e. Terā paʻi manaʻo faʻaitoito te tahi, te tahi, e. Nā te mea tē vai ra hoʻi te tahi taime i roto ia tātou, te tahi paʻi taime, e tomo mai hoʻi terā paʻi manu fifi roa, ʻo te mea, ʻo te paruparu. E manu fifi roa terā. E nā vai paʻi tātou e haere mai tauturu, ʻeiaha paʻi tātou ʻia roʻohia terā paʻi maʻi, e tirotiro fifi roa, e maoti rā, te tahi mau taime, terā mau fārereiraʻa, te tahi, te tahi, fārerei nō te ʻāparauraʻa, fārerei atoʻa i roto i te pure. ʻEiaha e haʻamoʻe te faufaʻaraʻa nō te pure, ʻua haʻapiʻi atoʻa te ʻevanelia ia tātou te faufaʻaraʻa o te reira. E nā roto i te reira mau rāveʻa, i reira tātou i te oraraʻa teretetiano, i tōna nehenehe e faʻaea ʻōna i roto i tōna poro. I te haere. Mai te peu e faʻaea tātou, tātou nā tātou poro, i reira mau te ʻenemi ʻuʻana atu i niʻa ia tātou. Paruparu faʻahou atu. Paruparu roa atu ia tātou ʻorometua, nō te mea, nā tātou e faʻataʻa ra ia tātou i te tahi vāhi. E nō reira, terā tā tātou e ʻānatae i roto i teie nei faʻanahoraʻa, tā Pauro mā rātou ʻo mea Paranapa mā, hiʻo ra tātou haere hoʻi te mea, hoʻi faʻahou mai rātou, paraparau faʻahou e te pae hopeʻa nā. ʻAi, ʻua faʻaʻite te tahi tā te tahi, e ʻua hoʻi faʻahou mai te maitaʻi, ʻua hoʻi faʻahou mai terā autaeaʻeraʻa, ʻo tē ʻitehia i rotopū ia rātou. E terā te mea e māuruuruhia tātou i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E faʻaarahia mai ra te vai ra faʻahou ra paʻi te tahi niuniu tā tātou, tā tātou ia e fāriʻi atu. Fāriʻi mai, ʻia ora na. Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na Papi Willie. ʻIa ora noa te manaʻo i niʻa i te parau nō Pauro. ʻIa ora terā huru tōna i niʻa ia Ioane Mareto. E, mai tā ʻorometua e parau ra ʻāraʻuaʻe ra, terā hoʻi tō tātou huru taʻata nei. Tāna te tahi taime, e taui hoʻi tātou terā fifi. ʻOia. E, i roto rā i tāʻu hiʻoraʻa, e ʻere ʻo Ioane Mareto terā e paruparu ra. Pauro. ʻO Pauro ra terā e paruparu ra. Te auraʻa, ʻaita i ʻoromaʻi faʻahou iāna. Tōna tanoraʻa mau, nā Pauro e faʻaʻoromaʻi. Ioane Mareto, nō ʻō mai ra. ʻĀreʻa ʻo Pauro ra, ʻua tōraʻa au ia ia. Pāpū maitaʻi terā mea ʻua ʻāpī mai ra, ʻia utuhi, terā hoʻi te pae hopeʻa e tuʻu te horo. E, te pae tupu e ʻaʻiriri ʻo Pauro, terā hoʻi rā tō tātou huru taʻata nei. Tē nā tātou terā mau fifi mai terā, e moʻe riʻi ia tātou e, tē vai ra tātou vārua mai te tūraʻi ra ia tātou, ʻeiaha rā e moʻe ia tātou, tē vai atoʻa ra te vārua atoʻa e piʻihia ia Pauro mā atoʻa. Tumu e tupu e terā fifi. Paruparu e Pauro i te tahi taime. E haere mai ra ʻo niʻa i te manaʻo teie taeaʻe ia mea, e Ioane Mareto. E, ʻua tano hoʻi ʻo mea ʻo Paranapa tāpeʻaraʻa mai terā, Paranapa tāpeʻaraʻa mai ana ʻo te mea. I roto i te mau tuatāpaparaʻa, e ʻutuāfare ravaʻi roa terā ʻutuāfare o Ioane Mareto mā. E terā ʻutuāfare tōna, tōna mau metua mea turu roa rātou i te ʻohipa tā tā rāua tamaiti e rave ra. E, Nō te reira atoʻa Paranapa e hinaʻaro ai terā taʻata, nō te mea, ʻua ʻite Paranapa ē, tē ʻume atoʻa mai te mau metua nā muri mai. Tē turu mai ra te mau metua, te auraʻa, tē tūʻati ra te mau metua o Ioane Mareto i te ʻohipa e ravehia ra e tā rāua tamaiti. Terā atoʻa e te tahi mea. E te parau hoʻi ra nō te peritome. I tā tātou e faʻahiti nei ʻāreʻa i roto i te Taratia. I te puta Taratia, tē ʻite nei te ʻaimārōraʻa roto ia Pauro e ʻo Petero. Petero. Mai ia Petero, e peritome nā mua, e haere mai e tāvini te Atua. Teie nei ā Pauro, ʻaita. Nehenehe e tāvini te Atua, mea haʻapaʻo atu ai, tō muri iho mai, tō muri mai. Mea hiʻo na rāua i te mea ia Pauro, nō te raveraʻa mai ia te vai ra hōʻē tāvini tōna Timoteo. Nō te ʻāfaʻiraʻa i roto i te mau ʻĀti Iuta, e aha te ʻohipa tā Pauro e rave, peritome ia Timoteo. Teie nei, ʻaita atu ra ʻo Pauro e haʻapaʻo faʻahou e peritome ra, nō te riroraʻa ʻoe e taʻata nō te Atua, ʻeiaha nō te riroraʻa ʻoe ʻĀti Iuta. Peritome ra, tā te Atua mana hinaʻaro, e nūnaʻa ʻoe nō te Atua, taʻata ʻoe nō te Atua. Teie nei, ia Pauro nō te ʻāfaʻiraʻa ia Timoteo i roto i terā mau ʻĀti Iuta, e tītauhia e peritome. E ʻohipa e tā Pauro e rave. Terā te vāhi, ʻaita te pō māramarama ra ki te mau taime ia Pauro fifi nā ʻōna, ʻaita te pō e taʻa mai te reira e aha paʻi te ʻohipa tāna e rave ra. Te tahi taime, e te hōhoʻa peritome, e te tahi taime ra, ʻa peritome nā mua, haere atu e te ʻĀti Iuta. Terā paʻi te tahi manaʻo tō. Terā rā, mai tāʻu ʻorometua hoʻi parau ra ʻoe ra, terā hoʻi tō tātou huru, taʻata nei ʻia ū tātou fifi. E, noa atu e mau taʻata ʻaito tātou, i te tahi taime ra, e paruparu i tō tātou faʻaroʻo. Māuruuru ʻorometua. E ora ia tātou e māramarama i parau e Pauro te parau nō te peritome, e ʻere nā te peritome e faʻaora ia tātou, nā te Metia e faʻaora ia tātou. Terā ʻāmui tā ʻoe e parau ra e haere i roto i te ʻĀti Iuta, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia fāriʻihia i roto i te ʻĀti Iuta, e au paʻi ʻia aurarohia i te reira mau taʻahiraʻa i fāriʻi ʻo Pauro i terā manaʻo ē ʻia peritomehia. Mai roto i te parau o te faʻaroʻo, o te faʻaoraraʻa, te peritome vārua, te peritome ʻāʻau, terā ia hōroʻaraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e te reira te mea faufaʻa. E tē hoʻi mai ra vau i terā manaʻo, ʻorometua Steven, nō tātou pauroa. Nā roto i te reo Tahiti, e ʻite paʻi matara mai terā i terā taʻo parau, roto i te ʻīrava 38. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita rā ʻo Pauro i manaʻo ē. Nā roto i te reo Farāni, terā paʻi parau ē Paul jugea. ʻUa hōroʻa ʻo Pauro i te hōʻē faʻaotiraʻa, hōʻē haʻavāraʻa, ʻeiaha roa atu mai terā, terā ia tā ʻoe parau ra, e tae i roto i te faʻanahoraʻa. Teie nei, te tahi atoʻa taime, Papi Willie, e haʻavā atoʻa nei tātou i te taʻata i roto i tō tātou oraraʻa. E mea peʻapeʻa te reira mau manaʻo, Papi Willie. E nehenehe paʻi e parauhia ē, mai te peu paʻi e haʻavā tātou i te tahi pae. Te auraʻa o tātou ia te tahi taʻata parau tiʻa roa e vai nei. Teie nei, terā taʻata tā ʻoe e haʻavā ra, ʻo te taʻata ia ʻo tei rave i te hara ānei, ʻaore rā te fifi ānei. Teie nei, ʻaita paʻi te reira haʻavāraʻa tā tātou e tuʻu ra nō te tahi pae, e riro ei mea maitaʻi. Nō te mea, ʻua haʻavā anaʻe tātou i te tahi pae, tāpaʻo faʻaʻite ē, tē rave ra tātou i te tahi faʻaotiraʻa nōna, e ʻere nā te Atua mai te reira. ʻAita te Atua e haere mai nei i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Mea ʻē tō te Atua manaʻo, mea ʻē tō tātou. Tō tātou, te mea ia e ʻitehia e tātou, e ʻo tā tātou ia e faʻaʻohipa ra, i te reira hoʻi taime, i mua i te taʻata nei, te taeaʻe ānei, tuahine ānei. Mea, mā te ʻore e tuatāpapa maitaʻi i te fifi fifihia. Parau mau, ʻua tae teie taeaʻe nei, ʻaore rā teie tuahine nei, i te tahi fifi, e au hoʻi te fifi faʻaʻāfarohia, ʻaita e au te fifi e vaiiho-noa-hia. ʻEiaha rā tātou e faʻariro ia tātou, e ʻo tātou e te haʻavā o taua mau fifi i tāfifihia te mau taʻata nei. Teie nei, terā te manaʻo e au ia tātou e māramarama, tē vai ra paʻi te tahi ʻīrava, tō ʻorometua Steven, ʻo Ietu teie e parau nei, i roto i te Ioane te pene 3, ʻīrava 16, maoro ia tātou i terā ʻīrava, i aroha mai te Atua, teie nei haere mai tātou i te ʻīrava 17, tē parau ra paʻi ē, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai tāna Tamaiti i te ao nei nō te faʻahapa i tō teie nei ao, nō te faʻaora rā i tō tātou ao. E ʻū nei, nō reira ʻoe e hōroʻa i terā manaʻo i te Fredo ē, ʻua riro paʻi nōʻu i hiʻo nei ʻoe ia Paranapa, ʻua riro Paranapa e Atua, ʻua rave i te ao Paranapa te tiʻaraʻa Atua, nāna i māʻiti i te taʻata ʻo tei tiʻavaruhia atu i rāpae, nō te haʻamaitaʻi faʻahou ra. Tōna auraʻa, hōroʻa faʻahou ā te piti o te fānaʻo, e i roto i te piti o te fānaʻo, ʻua ʻitehia terā hotu, tō Pauro i ʻite ra, tāna faʻahaparaʻa, mea hape. E ʻua tātarahapa ʻo Pauro i muri mai, nō nā ʻō e faʻaroʻo ia tātou, ʻua faʻaʻohipa ʻo Pauro ia Ioane Mareto, i roto i tāna tāviniraʻa, ʻua ʻitehia te maitaʻi. ʻOia, parau mau roa, nō te mea ʻia hiʻo hoʻi tātou i teie ʻohipa i roto hoʻi i te taeaʻe, teie taʻata ia Paranapa. ʻO te hōhoʻa tē parauhia ra paʻi i roto i te pene hoʻi te mea, pene 11, taʻata teie ʻo tei ʻī i te maitaʻi. Maitaʻi. E, mai te peu ē te oraraʻa i roto i te reira tiʻaraʻa, te maitaʻi atoʻa o te Atua, tē fānaʻohia ra e teie taʻata. E te ʻiteraʻa paʻi i roto i teie fifi. ʻAita vau e parau ē nō te mea e fētiʻi nōna i ʻōna Mareto. E ʻere paʻi te reira te hiʻoraʻa nā tātou. ʻEiaha nō te mea fētiʻi, e turu ia tātou i te reira e fētiʻi. ʻAita, nō terā maitaʻi e vai ra i roto iāna, te ʻiteraʻa ʻōna i te faufaʻa e vai ra i roto i teie tamaiti. E, mai tā te Atua atoʻa i rave, mai te peu e rave tātou, e rave noa tātou i te hiʻoraʻa ē, mai te reira atoʻa te huru o te Atua, i te ʻimiraʻa i te mau rave, te raveraʻa mai te tamaiti, nō te faʻahiʻo atoʻa ra hoʻi i mua ia Pauro, e te tamaiti, tē vai na tōna mea potentiel paʻi i roto iāna e parau iāna. Tē vai na te faufaʻa rahi i roto i teie tamaiti. Mai iā tātou atoʻa, ʻo tā te Atua atoʻa i rave mai, ʻua ʻite te Atua ē tē vai ra te faufaʻa rahi i roto ia tātou. E nō te faʻatupuraʻa i te reira mea, muri ra, ʻua tuʻuhia mai nei ʻo Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. I te rāveʻa te reira nō tātou. I ʻō nei, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi teie parau, i te ʻimiraʻa paʻi o teie taʻata ʻo Paranapa, i teie ʻohipa haʻapaʻo. Nō te mea, ʻia mārama, tāʻu paʻi e māramarama ra i teie taʻata parau ē, ʻo Ioane Mareto, ʻoia teie taʻata ʻo tei pāpaʻi atoʻa i te ʻevaneria. Iāʻu e māramarama mai te huru ē teie Mareto, Mareto teie te ʻoe i te pāpaʻi i te ʻevaneria, nō te mea i roto i te mau tuatāpapa, e taʻata teie ʻaita ʻōna i ʻite ia Ietu, i roto i tōna oraraʻa. ʻAita ʻōna i ʻite ia Ietu, ʻaita ʻōna i ora i pihaʻi iho mai ia Ietu, e taʻata teie mai roto mai tōna fāriuraʻa mai i roto i te Mesia, ʻua ʻite ra ʻōna i te faufaʻa rahi. Nō reira, i rave mai paʻi e te Atua i teie fānaʻo. ʻIa rave Paranapa iāna nō te mea, e tē ʻitehia ra te faufaʻa rahi i roto i te tamaiti. ʻO tā tātou hoʻi e ʻite ra i roto i te mau ʻevaneria tāna i pāpaʻi. Mai te peu e parau ʻōʻona, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi tā te Atua i faʻatupu mai nā roto i teie taʻata, nō te mea ʻo tā Paranapa i ʻite ra, i te faufaʻa rahi. Nō te mea ʻo tā Pauro atoʻa i muri iho, i te reira faʻanahoraʻa i roto. Nō te mea i muri iho, i te parau ra hoʻi tā tātou parau, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te Torotia pene 4, Torota pene 4 e tae noa atu i te mea ʻīrava 10, i te parauhia ra, i te mau ʻohipa atoʻa i roto i te oraraʻa o Pauro, i te faʻatupuraʻa, i te faʻahauraʻa, i roto i te mau taʻata e peʻapeʻa ra. Tā tātou i parau ra ʻoti, tā tātou i tuatāpapa hoʻi ananahi, i roto i te oraraʻa o te tahi mau taʻata, ʻua ʻimi ra Pauro i te tahi mau rāveʻa nō te faʻahauraʻa ia rātou. Teie nei te ʻorometua Steven, tē faʻahiti ra ʻo Pauro te parau nō Ioane Mareto, i roto i te Timoteo 2 i te pene 4, ʻua ʻite tātou ē, tē haere ra ʻo Pauro i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, tē faʻaitoito nei Pauro ia Timoteo, tāna tamaiti fānau, faʻaʻamu, tē parau ra paʻi i tōna ʻoia i te tōraʻa maitaʻi. E te pae hopeʻa, te ʻīrava 11, e parau paʻi teie tā Pauro e faʻatae nei ia Timoteo nā roto ia Ruta, e taiʻo tātou i terā ʻīrava. Timoteo 2 i te pene 4 ʻīrava 11. E aha paʻi te huru o Mareto, ʻia au i te faʻahōhoʻaraʻa a Pauro muri mai tōna tiʻaturiraʻa ia Mareto, i roto i tāna tāvini. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ruta anaʻe rā teie, iāʻu nei, arataʻi atoʻa mai ʻoe ia Mareto, e maitaʻi hoʻi au iāna i te tōroʻa nei. E tē taʻa ra ia tātou, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro ē, te huru o Mareto muri mai i te tauiraʻahia, i te faʻaitoitoraʻahia i te Vārua Maitaʻi, e tē faʻaue nei ʻoia ia Timoteo, ʻia rave ia Mareto, ei hoa nōna i roto i tāna tāviniraʻa. Te ʻorometua Steven. Māuruuru teie nei ʻīrava, nō te mea faʻahou ā, nehenehe paʻi tātou parau e te haʻapāpū mai ra te ʻīrava ē, i muri nei te Vārua Maitaʻi i te tahi faʻahauraʻa, e maitaʻi hoʻi te roaʻa mai, e? Maitaʻi paʻi te fā mai. E roto hoʻi rā te parau nō te tāvaniraʻa te ʻevaneria, tā tātou e faʻahitihiti iho nei, parau nō te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua i terā ra tau, i rotopū i te mau ʻāpōsetolo, e hiʻo mai tātou i ʻō nei, tē vai ra hoʻi te maitaʻi i roto i te hinaʻaro o te Atua, nō te tāhōʻēraʻa i te mau tāvini o te Atua, te mau ʻāpōsetolo paʻi i ʻō nei, Pauro mā, i roto i terā manaʻo tā te Timoteo 2, e faʻaʻite ra ia tātou i terā pene 4, e tāpaʻo faʻaʻite, e mea faufaʻa ia nō te i mua i te mata o te Atua, i te parau nō te hōʻēraʻa. Hōʻēraʻa. Manaʻo haʻapoto paʻi, ʻia mea faufaʻa, mea faufaʻa, e te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te Atua, nō te mea, nehenehe tātou e parau ē, tē noho nei paʻi te Atua i roto i te hōʻē. I roto paʻi i te hōʻēraʻa. Noa atu ʻua ʻite tātou, mea rahi hoʻi te mau haʻafifiraʻa, mai tā tātou taeaʻe Taniniu mai nei ʻaruʻe ra, te tahi mau taime, e roʻo atoʻa tātou i terā mea paruparu. Terā rā, ʻia rahi haʻamoʻehia te hinaʻaro o te Atua, e faʻatupu hoʻi te Atua i tōna hinaʻaro. e nā roto rā te mana o te Vārua Maitaʻi, i reira taua ʻohipa ra e tupu ai, mai ʻorometua, terā hoʻi te ʻohipa o tei tupu i te ʻōroʻa Penetetote, i tō rātou hōʻēraʻa, tau mai nei te Vārua Maitaʻi i roto pū ia rātou, e ʻua ʻitehia te tahi ʻohipa faʻahiahia mau ā i roto i te oraraʻa o te mau ʻāpōsetolo i terā ra mahana. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo, Papi Willie? Nehenehe paʻi e parauhia hōʻē te tino faʻahiahia. O tā Pauro paʻi, tā Pauro paʻi e parau ra, ʻo vau anaʻe teie e toe nei e ʻo Ruta. Mai te peu rā e haere atoʻa mai paʻi ia tā paʻi tītauhia i haere mai, ʻa faʻaʻite atoʻa mai Mareto. ʻO te mea, tē ʻite ra vau i roto ia Mareto ē, tē vai ra te tahi mea faufaʻa rahi, ʻia au paʻi te tiʻaraʻa o tāna e tiʻa ra, ʻere. ʻIa ʻite mai tātou, mai te peu e mai tātou i niʻa iho i te pāpaʻiraʻa a te ʻāpōsetolo Mareto, ʻo tei riro mai paʻi ia i muri iho, ei faʻaʻiteraʻa i te parau nō Ietu. E hoʻi mai ia tātou i niʻa iho i tā tātou ʻīrava tāmau. Teie nei, mai te peu ē ʻua pāpaʻi ʻo Mareto 16 e rahiraʻa pene i roto i tāna puta i pāpaʻi, e tāna puta i pāpaʻi te parau anaʻe nō Ietu. Te ʻohipa tei orahia mai e Ietu, te oraraʻa, te ʻohipa e te reira mau mea. E ʻite nehenehe te hōʻē taʻata noa, ʻia haere noa mai, mai te peu ē, ʻaita e faufaʻa rahi e vai ra i roto iāna. Te tumu ia ʻo Pauro i manaʻo ai ē, ʻia haere atoʻa mai ʻo Mareto, i roto paʻi ia i te tāfifiraʻa, ʻo rāua paʻi ia teie tāfifiraʻa, ʻia nehenehe teie tāfifiraʻa ʻia faʻaʻorehia, e ʻia nehenehe ʻia tāmau te tāvini, nō te mea, ʻo rāua toʻopiti atoʻa te tāvini nei, e rāua te parau nō te hōʻē Fatu, e te parau nō tō Fatu ra, ʻo Ietu Metia. Fātata paʻi ia te Alfredo, ʻia hiʻo anaʻe vau i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. ʻUa riro paʻi ʻo Mareto, ʻo Paranapa, ei taʻata faʻahauraʻa i roto i te fifi e ʻitehia ra. Tōna auraʻa te piʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia riro atoʻa tātou mai ia Paranapa. E ʻere ānei te taeaʻe Alfredo? ʻOia, te vāhi faufaʻa rahi e ʻua hoa te reira mau taʻata i ʻitehia i roto i te oraraʻa. Tā tātou e tāvini nei i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, o te faʻatupu, e ʻite paʻi i te hiʻoraʻa paʻi, te rāveʻa paʻi nō te tātararaʻa i te reira fifi. Mai te peu e ʻaita anaʻe, e fifi roa hoʻi te reira taʻata, mā te manaʻo atu ra tātou, ʻua tano tātou i tā tātou haʻapaeraʻa iāna. E muri iho ra, e ʻite tātou i te ʻī. E feruri hoʻi tātou i tō tātou mau hape. Te vāhi faʻahiahia ra i roto i te ʻohipa nā roto ia Paranapa, e ʻite paʻi te mea, te pae ra paʻi i parauhia paʻi e Pauro, nōna i vai noa. E terā patu, ʻua pararī paʻi te mea, ʻua riro mai nei ʻo Mareto, e iho noa atu ā paʻi ʻo Pauro ʻua tāpeʻahia i Roma, i roto i te parau o te fare tāpeʻaraʻa, ʻua riro rā teie taʻata ʻo Mareto e tītahi nō teie tururaʻa ia Pauro i roto i teie ʻohipa. Tāviniraʻa i te Metia. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie mau parau. Teie nei, te ʻorometua Steven, e au atoʻa te ʻite-atoʻa-hia te mau taʻata mai ia Pauro, ʻāʻau haʻehaʻa, tātarahapa, fāriʻi faʻahou. Te reira atoʻa te tahi manaʻo e tītauhia ra, te tahi mau taʻata e tītau-atoʻa-hia ra, i roto i tō tātou oraraʻa, fāriʻi ʻōhie ra, parau mau, ʻua haʻavā ʻōna, terā rā ʻua ʻite ʻōna i tōna hape, ʻua tātarahapa, e ʻua fāriʻi faʻahou ia Mareto. Te ʻorometua Steven. E hiʻo nei tātou terā paʻi e piti huru taʻata taʻa ʻē. E hiʻo tātou e te vāhi maitaʻi, e tē vai ra paʻi te mea i ʻō, ʻaita e vai ra i roto i te tahi. Nā te tahi paʻi e hōroʻa mai terā, e ʻere ānei? E nā te tahi atoʻa i roto i tōna maitaʻi taʻa ʻē, e tuʻu atoʻa mai tāna, e ʻāmui nei terā piti, ai. Hanahana te Atua. ʻEre te Atua hanahana ē. Tā tātou e faʻahiahia nei, nō te mea hiʻo tātou ia Pauro ʻāruʻe ra, e taʻata huru, e taʻata hoa Pauro. E terā rā, e pae hōpeʻa, ei, e ʻua haere rā mai, taʻata tei haere atoʻa mai nei ra, ai, ʻaita, faʻahoʻi atoʻa, faʻahoʻi atoʻa mai ia, mea maitaʻi hoʻi tātou i rave ʻāmui. ʻIte ra tātou hoʻi, mea ʻite maitaʻi te Atua i te ʻohipa tāna e rave ra, tā tātou e māuruuru nei. Nā ʻō paʻi ia tātou e mau taʻata atoʻa, mau taʻata hoʻi teie ʻo tei ʻī i te Vārua Maitaʻi, ē? ʻO ʻī atoʻa te Vārua Maitaʻi, te mea, paruparu atoʻa te mea, muri mai, faʻaʻī te hara, fāriʻi faʻahou, e ʻua tāvini ʻoia ia Mareto. E aha te tahi manaʻo hōpeʻa, Papi Willie? E manaʻo tūʻatiraʻa ia i te manaʻo o tātou ʻorometua Steven. Nō te mea, i roto ia rātou pauroa, mai te peu e tē hiti ra te parau nō Pauro, nō Paranapa, nō Ruta, nō Mareto i teie poʻipoʻi, e ʻere hōʻē ā huru ʻite tō rātou. Tē vai ra te tahi ʻere, tē vai ra i roto ia mea. Roto ia mea ra, ʻaita e mea, teie nei, Besoin hia rātou pāʻatoʻa ʻia paraparau i te hōʻē tumu parau. ʻIa nehenehe te manaʻo ʻia tuʻati i niʻa iho i te hōʻē parau. Mai te peu e tē ʻere ra te tahi i te tahi tuhaʻa, nā te tahi paʻi ïa e tauturu mai. ʻEre, hōʻē atoʻa ïa huru i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mai te peu e tē vai nei te tahi mau pae, ʻaita tā rātou e nehenehe e rave i te pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira, tē vai ra ïa te tahi mau ʻorometua, mea pūai rātou i niʻa iho i te reira parau, ʻere? Teie nei, tītauhia rā, ʻia rave ʻāmui, ʻia nehenehe te ʻohipa a te Mesia ʻia tupu maitaʻi, nō te mea, te fā ïa o tei hōroʻahia mai ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Alfredo. ʻAita te reira hoʻi te ʻohipa e hinaʻarohia ra, nō te mea, e haʻapiʻi faʻahou mai ra te parau nā te Atua ia tātou, i vai ra te rauraʻa o te mau taʻata i tō rātou mau feruriraʻa, i te tahi mau taime ʻaita hoʻi e tuʻati te manaʻo, terā rā, e au hoʻi te parau te hōʻēraʻa ʻia vai noa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Steven. Te manaʻo tā tātou nehenehe e parau, haʻamāuruuruhia paʻi teie nei haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa nā roto i te rāveʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati, tauturu mai ra ia tātou, e faʻaʻiteraʻa ia tātou, i roto i te tāviniraʻa o te ʻevaneria, e haʻamoʻehia te ʻohipa atoʻa ra te Vārua o te Atua. Tā tātou i ʻite nei, i roto i teie nei mau tāfifiraʻa, i roto ia Pauro e ʻo mea, e ʻo Parapa, e hiʻo ra tātou, maoti te aroha o te Atua, i roto paʻi i terā mau ʻotiraʻa tō rātou, e nā te reira e tūraʻi te tahi, te tahi, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻāmui, i roto i teie nei pororaʻa ʻevaneria o tā Pauro, rātou tōna mau tauturu, i rave ʻāmui mai i tōna ra ʻanotau. Nō reira, hōʻē noa mea, haʻamaitaʻihia te Atua, haʻamāuruuruhia te Atua, nō te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te ʻohipa mai roto pū ia rātou. Terā te tahi mau. Māuruuru maitaʻi, nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti hope roa tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Tā tātou tumu parau, terā paʻi e parau e terā hau hoaraʻa, ʻia faʻatupu faʻahouhia, amitié restaurée. Mea nāfea terā hau hoaraʻa i te faʻatupu faʻahouraʻahia, tē ʻitehia ra, te hōʻē taʻata ʻāʻau marū, faʻahauraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, i te tahi pae, mai ia Pauro, ʻiteraʻa ia ʻōna i tōna hape, fāʻiraʻa i tāna hara, fāriʻi faʻahouraʻa ia te tāvini i pīhaʻi iho ia Mareto. E nā vai e faʻatupu i te reira, terā hoʻi ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Mesia. E tē ʻōpani ra vau tā tātou atoʻa ia pure hopeʻa, i roto i te Firipi i te pene 4 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Mesia nei. Je puis tout par celui qui me fortifie. Niʻa hoʻi teie manaʻo, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, Maranata, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu. Voilà, māuruuru. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Te reo o te tiʻaturiraʻa. Tā ʻoe rātio.